Жоғарыда отырған зор адамдар, солардан шығады осы зобалаң бар. Кітапхананы қысқарту керек депті, тырнақшада ақылы мол адамдар. Кітап өртеп дамуы кенже қалған, адамзаттың тарихын қарап албар. Еврейдей әлемді билеп отыр, кітапты ақылына балағандар. Онсыз да ойландырар телярна жоқ, көбейді көк жәшікте шоу адамдар. Кітапханаға шүйліккен ағалар бар, планшетке үйліккен балалар бар. Коронавирус емес бүйде берзең, наданавирус деген оба жалмар. Үнемшіл бола қатты депутаттар, өзіне өлмей тұрып молағамдар. Кітапхан емес қысқартсын үкіметті, президенттің әмірі ода мән бар. Қысқартсын миллиондаған жалақысын, қаржыны үнемдесе көп амал бар. Кітап іздеп оқитын білімпаз көп, олардың алдын сендер орамаңдар. Тозбайтын кітаптардан білім іздеп, азбайтын ақыл алған көп адам бар. Кітап елдің қазынасы таусылмайтын, рухани байлығыма жоламаңдар. Жер байлығын жасырын саттыңдар ғой, енді елдің байлығын тонамаңдар.